Nhas manu, Punga MC, pika dus pika. Antis di nu kumesa vídiu família, skrebe na kanal, kumenta, konpartilha i dexa kel like pa subi ritenson na YouTube família. Família, ka bu skese di kumenta, di partilha, di dexa kel like pa subi ritenson na YouTube i pa traze más engajamentu li na kanal i pa YouTube rekonhese kada vez ma nos kontiúdu ser pizadu família. Ka bu skese família, ka bu skese di mete kel like família, di skrebe na kanal, di ativa sininhu di tudu notifikason pa bu ser notifikadu tudu bes ki nu posta vídiu na kanal família. Família, bu ativa sininhu di notifikason tudu. Tudu bes ki nu poi vídiu na kanal diariamenti li, YouTube ta ben notifikau ta mostrau pa kada bes ma nos kontiúdu ser más relevanti, ta divulga pa más pesoas odja nos vídiu ok família. Ri ki ta fika kontenti. Staba uns minis la ta tra fotu ku mi, ser umildi ku tudu algen. N bota txabi di BMW. Foda-s, man. Ah, tranquilo. Sacanagem. Tranquilo. Fuck, man. N ka bota txabi no, dja N atxa. Ei! Dja N atxa! Dja N atxa! N ka bota no. N guarda, N ka sabe undi ki N guarda. É undi txabi sta li. Staba na sintura. Dja N atxa. Não, N ka se pô na live não. Tra nha puto. Ben tra no foto, ben. Na undi? Da txabi na undi? Alô família di Laura na Jola. Ah, não tem. Não na rosto, não estudo rosto, ninguém. Chama então. Ô, Cusé, eu cusé o quê? Vem. Kel-li, isso aqui, esse é o live de quem? Live de quem? Aí, aí ele, abo é kel primeru casa logo ki nhenda kel primeru beco. Eu conheço toda a tua família. Abo é família de Abilinho, Marciano. Abo é neto Marciano? Ya. Tamo junto, ok? Um grande abraço. Agora. Qual o nome dele? Marley. Marley, estamos juntos, Marley. Ok? Uhum. Um grande abraço pro meu amigo Marley e Seba. Deus conhece, ouve? Não, agora não vou te largar. Agora Não vai, oh, não vai me largar porque eu tenho que ir para casa, Marley. Eu tenho- Quantos anos que eu tenho? Perdeste a chave, agora vou ficar aqui contigo. Vai ficar aqui no live comigo? Oh, Agora vou ficar Ai! aqui. Vou ficar aqui. Marley, nunca vou levar Cabo Verde? Você não fala crioulo? Bu ka ta papia crioulo? Bo ten ki papia crioulo, Marley. Bo é di Cabo Verde. Bu ten ki papia crioulo. Hum. Ah, meninos, nhos tra-nu foto li. Mi ku Marley, mininu nhos tra fotu, mi ku el nhos manda-m. Minis kel-li se mãe la di nha zona, dja N ten monti anu N ka odja-s. Rapazinho N ka konxe go, ma ok, estamos junto, ok? Agora você vai ter que ir embora, depois eu vejo você, tá bom? Um grande abraço. Ei, Marley. Tchau. Boa Tchau, bem. sorte, ah. Nhos fika dentro, djobe. Obrigado. Tchau. Tchau. É, eu gostei lá. Ah, minis. Bom, N pensa perto. Dja nu bai. Ah. N sa ba diskansa. Eu vou descansar. Minis, uh, N ten ki sai di live. Uh, ok. N ka da-l dinheru, pamodi el ka ben djobe dinheru. Rapazinhu la e gosta di mi, e ten karinhu pa mi. E ka dinheru ki e ben pidi nau. E, e otu kuza, sta un vídiu ta sirkula, sta un vídiu ta sirkula na Facebook ki un mos ta ben ta kasa-m pa tras e, dan, e gaju poi na se Facebook, Johnny Yati. Ya, kel vídiu ki sta ta sirkula é mi Seba ki sta la. Kel vídiu ki sta ta sirkula é mi Seba ki sta la. Kel vídiu é ka Johnny Yati ki pega-m nau. Kel vídiu é 3 anu atrás, na ténpu Covid, la na rua di Trimonti, i kel gaju la é, é dodu, é ka ten kabésa prontu. I rapás txoma-m, rapás di Trimonti txoma-m, N bai la, kantu N bai, kel gaju la txiga pega-m pa trás. Você entende? Pega nha kasan tipo na brincadeira e tal, N ka liga-l. Dipôs ki N odja ma el é dodu, ma el sta ta da pa dodu, N tra-l si, el larga-m, es fika ta faze snap, es fika ta ri. Ou seja, es ba faze se ba di palhasu. É ka ningen ki ben da-m na ku, é ka Johnny Yati, é ka ningen. Nhos entende? E é un dodon la. E otu kuza. E John Yati é un loku. É mas un loku sima José ki dja kansa ku vida. E normalmenti loku.